El a construi algo cu aparentemente a resulta cu no ta bon. Ta interesante pa sa con BWA mes tambe ta pensa riba esey. Den esey mi ta kere ta tres funcion tin nochi. Bo tin esun cu ta duna e opdracht. Doño di e proyecto. Doño di e proyecto. Bo tin esun cu ta controla e trabou cu ta wordo ehecuta. Bo tin esun cu ta ehecuta e trabou. Awe por ta cu esun cu duna opdracht un otro departamento den e mesun entidad aki ta controla tambe. Si, usualmente e caso aki no, ta un compania di Corsou. Cu nan a huur in un hende pa haciele pa nan. Pero toch si nan a huur e in, e ta haciele bou di nan responsabilidad. Ta berdad. Directamente of indirectamente, ta depende ki contract bo traha cu nan, etcetera. Pero ke men ta riba, anto esei ta e cos, pa mi ta remarcabel, nos el a bira manera un costumber na Boneiru, si, pero nos tin tene cuidado, nos no ke tira falta, nos no ke, wak rumannan, ora mi core den trafico, no, anto mi haci un infraccion contra di un regla cu tin, Einan si polis ta wak e ta wak ku bo tin falta òf nò. No tin diskushon pasobra un ta un ta manera ta sali ai nò ta klar ke men no no bo wak ku ta ken su falta e ta nò. Tin sierto prosesonan hinká den otro pa un motibu. Anto e motibu t'ei pa evitá ku esunnan ku tin interes ta wòrdu perhudiká. Den e kaso aki ta pueblo. Pasobra lokual ku ami a komprondé en todo kaso den komienso di e preskonferensha ta ku ta bai trae rotonda di nobo. Anto ora ora hasi e pregunta si, pero ken ta wòrdu tene responsabel? No, esei nos ta wak ainda. Ken praktikamente bo ta haña bo ku dos persona sinta einan, un ámtenar, un mandatario. Nan tin e outoridat, òf en todo kaso e mandatario tin outoridat di usa sèn di pueblo, sèn di abo, sèn di komunidat, pa pa duna direkshon i prioridat na esaki. Den duna na esaki a kometé un fayo, awor ke ta bai paga dos bia pa e mesun servisio pa duna pueblo. Anto na final a bisa ya, pero. Fayon, nos no bai wak dikon mi tin ku usa bo sèn dos bia pa duna bo un servisio. Bisando den mesun rosea ku no tin sèn. Korekto. Den bo programa awe mi tende boso a bisa un par di bia ku deputado a bisa si pero tin yen kou nos ke hasi pero no tin sèn. Awor si bo no tin sèn kon bo por tin sèn pa hasi meun kou dos bia? Korekto. Anto ta ora ta bira e pregunta primordial ta fuera di dreche. Pasobra esei ta e kos tambe, no? A bira manera ku nos mester ta kontentu ku a lo ménos nan lo drech'é i sòru pa e produkto òf servisio wòrdu duná na un manera manera debe ser. No, nos mester ta kontentu, ta bo deber pa sòru pa un produkto òf un servisio wòrdu duná na un manera debe ser. Korekto. Pero awor ta manera sta di manera, no, nos mester keda kontentu kaba ku nan a konstatá i nan lo bai drech'é. Sí, nos ta felis ku lo bai drech'é, pero. E faya ku sosodé a sosodé, anto kon por ta un ta promé bia anochi? No ta promé bia ku tin desperdisio di plakanan públiko, anto bisando den tur otro área ku no tin sèn. Dus, kon bo mes, kon bo ta mira e kos? Anto einan mi ta haña e kos sospechoso. Pasobra ta nifiká di ku nan a parti e problema òf e investigashon den dos. Nan a partié di e parti tékniko, nos ta konstatá ku ta robes, nos ta drech'é. Anto e parti atministrativo, ta ken ta responsabel, nos ta ward'é un rato. Esei e ta bisa. Pasobra awero si mester paga di nobo manera bo bisa dos bia, ken? Gobierno? E kontratista a hasi fout? E homber ku a hasi toezicht a hasi fout? Ken ta responsabel pa e gastonan ku a bini extra awor aki? Anto esei ta e problema ku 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 pa mi tambe komo miembro di Konseho Insular. Nos a sinta aki nan anochi den un radio programa ta debati over di topikonan gubernamental. Komo miembro di Konseho Insular hunto ku otro koleganan nos tambe tin ku sinta mesun kos ku bo ku otro hendenan i wak riba un scherm na televishon skucha ku diputado a bisa kiko bai bon kiko bai malu. Te awe Konseho Insular no a risibí ni un rapòrt, ni un dokumentashon, ni un karta splikando ke fayo ta. A pesar ku bo sa a pidi tambe. A pesar ku a pidi, kolega Coffie a pidi pa e dokumentonan tin. Ah, si, den e kaso aki. No, si, pero dikon mi ta bisa kolega Coffie a pidi? Pasobra vragenrecht en informatierecht kada un miembro individual por hasi petishon p'esei. Na final, ora nan keda sin hasiel, e mayoria di raad esun kuminsá buta preshon pa bisa wara un ratu. Asina ki no por. Anto mi sa ku bo tambe sa, nos tur sa, kuantu bia otro koleganan den Konseho Insular a reklamá e echo ku no ta dunando raad kon informashon. I mi tin gana di sa kon e otro koleganan den raad lo bai reakshoná riba esaki. So atrobe nos a bai training, hasi tur e konan ki papia tur e konan ki atrobe bo ta haña bo e falta di duna informashon. Dikon? Pa por kontrolá na final na unda e responsabilidat de fayo ki ta kai, no solamente yori téknikamente pero tambe finansieramente, atministrativamente, pasobra ami ta haña ku pueblo mester ku su sèn bèk. Sigur. Esun ku faya tin ku paga e gastunan adishonal ku tin. Sea ku ta un pago, por ehempel, si ta un ambtenaar hasiel, bo lo tin bin ku medidanan ku riba riba e parti di su funshonamentu, pasobra ta su responsabilidat pa sòru pa e kosnan kanda manera mester ta. Si ta un kompania eksterior ku hasiel, bo mester bin ku un rekompensa finansiero. E kompania mester sigurá e tipo di fayonan asina aki. Pero úniko manera ku bo por eksigí esaki ta si tin transparensia. Anto si esun ku tin ku kontrolá gobièrnu por haña e dokumentonan aki. Loke bo bisa ke ta na bo un un miedu ta ku bo mi ta na bo 100% rason pasobra uno a separ'é, dos no ta transparente kuné tampoko. Pero ta bisa bo ta un rapòrt den konsepto. Pero kon bo por duna un perskonferensha riba un rapòrt ku supuestamente ta den konsepto? Pasobra ta nifiká ku e rapòrt no ta kla ayori. Anto kon bo sa ke konklushon di rapòrt ta ayori? Mi ta bin un punto mas, pasobra mi a tende e direktor bisa na final, nan ta bin seka bosan bèk pa kambio di presupuesto. Pasobra si e ta kosta mas sèn. Ta fei bo san presupuesto mi ta makina mi ku Hulanda ta bin paki. Awo awo kon bo por bisa na radio ku nan ta bin ku un kambio di presupuesto ande bo no presenta mi raport mes ainda? Nada. Awo ken si bo bisa ku ta un kambio di presupuesto bo a konkluí kaba ku ta nos ta karga responsabilidat. Si, te esei el a konkluí. Pero kon ami komo esun ku tin kontrolá bo por bisa ku bo a konkluí esei korektamente òf inkorektamente si bo no informá mi nada ainda? Juist, ta bisa bisa bo e konferensia di prensa atrobe a bai loke nos ta yama den den politika òf si bo òf di otro manera den un defense mode. Eksakto. Nan a bai den, nan men bisa nos kiko a bai robes, nan a bisa kon nan ta limpia nan kurpa. Damage control. Yes, si, kon ta Damage control. Si, Damage control, nan a bin pa trese un kuadro pa hinkabo den un pensamentu, no, pero no pa habri e problema mas, pasobra nos ta, nos ta riba solushon. Si. Anto ora bo ta bai tene mesora bo ki no, nos tin keda positivo, anto nos ta bai solushoná e kos, pero o, o, punto ta no, ku, na bo un ehèmpel, mi a kometé un infrakshon òf mi a hasi un kos ku, ku ta robes, por ehèmpel, mi a, mi a agredí un persona ku un arma. Nan bisa mi si, mi no sa ku señor Abraham a agredí un persona ku un arma, pero no wòri, nos a kita e arma for dje kaba. Sí. Pero en ta kita kometí un kaso penal pa e akto ku mi a hasi tòg. Korekto. Pero aki nan ta hasi komo si fuera no, nos a, nos a, nos, nos ta bai kita e arma kaba, nos solushoná e kaba, ke no wan papia mas loke a sosodé kaba. Korekto. Ta manera un intento, loke bo bisa, di, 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 di laba, kita e for bo schouder. Laba, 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 si. Awor ku. Pero no ta asina, no ta asina polítika ta funshoná. Mas, mas, mas pisá. Un proyecto mester a entrega djesun di december, ta bisa bo wek ki ora nan di nan ta kere ta kla? Nan ta bai traha riba dje na mei, anto bani augustus nan ta spera ke ta kla. Ocho luna retraso. No ta existi den mundo ocho ora retraso si no tin daño perhuicio. Boete clausule. Somebody has to pay. Normalmente den kualke área di konstrukshon bo ta haña bo ku ora bo palabrá bo ta traha bo bo lista di di eksigensianan, bo bo eksigensianan funshonal, es bo eksigensianan tékniko. Basá esei bo ta bin ku nan ta ofresé bo un montante bou di kua nan lo por kubri gastunan pa kumpli ku e lista di eksigensia funshonal i tékniko i nan ta bisa bo tambe den ki término. Anto abo ta bisa no mi kere mas kòrtiku, nan ta bisa bo si, si bo ke mas mas lié e preis ta subi na tal montante. Pero den e kontrakto bo ta hinka tambe ku mi kere pa tal fecha, anto si bo no kumpli pa kada dia ku bo tin tardansa mi ta kobra bo tantu montante di bute. Claro, seguro. Sí, e ta. Aki den señor Bonifacio a confirma loke bo bisa. Como por otro proyecto, segun mi, pero menos di gobierno. Como director di BOM el a confirma di tin dos boete clausura, ta traha dos banda. Si e no entrega na tempo, por cobr'é, si gobierno bin cu. No paga na tempo of. Ok. Natural den prome instancia nan ta purba regla e problema onderling, pasobra nan mester otro. Gesloten buiten. Si, nan mester otro den futuro, dus e ta bira pa bringa otro mata otro. Pero e ta ei si. E di dos. Meneer Martina, i esei mi mi tambe tin informashon di otro manda, ta bisa e testmentu dje retonde dilanti kas di Roger Gijsbert, pa pa hende komprondé, den na vèlt di Tras Montaña, a sosodé ku aprobashon di DRNO. Nan a bai tèst aparentemente ku un kònteiner di kuarenta pia di di kompania De Jong i nan a bisa tempu tambe ku esun di Curoil. Esun di Curoil mi por bisa rechasá kategórikamente. E truck grandi di Curoil cu ta bay Contour Global nunca wordo usa pa test. Esey e chauffeur a bisa ami, of un di e chauffeurnan. Esey ta un. Pero nan ya stempel cu nan a test. Basa riba e test y nan a bini bek den realidad, Cai Amsterdam, tin un documento firma pa Drop y CNC, cu ta esun cu ta controla, dal bay. Anto bo por bisa mi awe cu e retorno cu tur hende a bisa, fe ora nan a mir'é cu wowo, En ta Niun bai. dje truck nan por draai riba. Awo, mi ta hasi un pregunta, so ku tin ora, tin ora mi ta kere no tin masha nesesidat pa bai buska dokumento i etcetera pa bo yega un konklushon. Dikon? E echo ta, si tin boete klausule, den e contract. Sí. Anto gobierno no a papia ni un palabra cu nan ta bay cuminsa aplica e clausula aki. So nan nan schei nan scheite no. Ta nifica Ta caba loke cu nan nan bisa acepta hopi. fayo. Sí. Pasobra si nan si nan ta bisa cu ta esun cu a ehecuta Ta robes. a robes, anto e ora bo tin cu pone responsabilidad dje toch? Correcto. Fo'i ora cu bo no ta menciona esey un momento so, bo ta pidi awoki pa Conseho Insular bay cambia presupuesto, Loke nan a kaba atmití awor e riba konferensha di prensa ta ku ta gobièrnu di Boneiru a faya ku e proyekto aki. Mi ta kere si e ta Ante bisa pregunta ta e kla ora ei kiko e konsekuensianan di esaki lo ta. Sí, pero awe ta bisa bo sí, mi ta terminá bisa sí, pero e direktor anterior. Ok. Pero pa mi ta papia di hende, di e gobièrnu ta instansia ta responsabel. Ok, un pregunta, Nochi. Awor aki nos tin un gobièrnu na Hulanda e ta demisionario pasobra ta tin elekshon. Pero nèt promé ku elekshon e tabata demisionario kaba. Sí. Dikon? E tabata dimisionario pa un proyecto di toeslagaffaire. Correcto. Awe toeslagaffaire a pasa dies aña prome. Sí. E, Cu ta nan. e minister cu tabata sinta no tabata te e dia cu a cuminsa cune. No. Pero e responsabilidad politico ta e. Sí. Awe nos tin un deputado awor aki sinta na RNO den e ultimo binti añanan di gobernacion, dieseis aña e tabata deputado di RNO. Correcto. Sea di RNO, deporte, etcetera. Ke men Kon bo por keda bisa ku no ta abo, no ta abo ta responsabel? No. Prome, prome ora e proyekto ki a wòrdu aanbesteed, ta e mesun partido polítiko aki tabata den gobernashon. Sigur, sigur. Ta nan mes a tin e mesun Ke men e portofeuille. e instansia tin kontinuidat, no e Eksakto, hende. no e persona. No e hende. Ke men diputado ta kambia binti bia pa Nan tin ku tuma nan responsabilidat. Nan tin ku keda ku responsabilidat. Nan tin ku Es tuma mas, responsabilidat. si bo sa hasi un onderzoek Bo ta imagina hasta yama e diputado ku na aña 2000 na modo di papia a firma e prome papel ei. Anto einan bo ta bisa algu no hachi mi ta e ko remarkabel ke n'e momento aki e situashon ta lo siguiente. Bo tin un aparato públiko un un ambtenaar ta laga bo ku direkshon di diputado ta hasi un onderzoek riba kiko posiblemente a bai komo fayo den nan propio departamento. Sí. Nan a traha e onderzoek pero nan mes esun ku ta partisip'é den e proseso. Ora mi skucha e perskonferensia aki mi ta ripará kaba ku ta manera bo a bisa ta manera kon nos por tapa p'e kon sali na kla na unda e problema ta. Ken yunda papia di unda e fayo ta. No. Unda ku nan a bisa ta ku e kon ta bon anto oki nos tin paga dòbel pa bai drechi. Drechi, si. Nan papia di unda e fayo ta. Ami ta kere ku ta na lugá pa Konseho Insular awor aki bisa no nos ta lanta mesun kos ku tin na Hulanda pa toeslagaffaire mesun kos tin ku tin pa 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 diferente área bin ku un onderzoekscommissie Di Konseho Insular ku ta bai investigá ta kiko bai robes I akinan. ku lei ta permití bo hasi. Ta un di e derechonan. Derechonan fundamental. Sí. Recht op enquête. Ta un di e derechonan fundamental Korekto. ku bo por hasi. Anto ora ta na lugá. Wak, mi yo bisa no, mi ta kere ku partidonan di koalishon ta esunnan promé ku mester partisipá den esaki. Dikon? Pasobra nan ke prueba ku no ta e deputado tabata responsabel pa esaki. Nos tin ku hasi un onderzoek independiente ora ei pa aklará esaki. I limpia diputado su nomber. Limpia diputado su nomber. Korekto. Kita responsabilidat pa prueba ku e responsabilidat no ta serka dje. 100%. Si no hasi el, pa mi ta un konklushon tin ku nos tur sa ku e diputado ta responsabel, pero simplemente pa motibunan polítiko Ta tapa. nos no ke laga e responsabilidat kai serka dje. I ta tapa Ta kos. tapa. Ta tapa. Ta tapa. Daar komt op neer, ta Anto tapa esei kos. esei ta esei ta problema ta, bo a un ehèmpel, esei nos tin ku duna tur apresio na Hulanda e debate ku tin awor ku di señor Pieter Omtzigt. Si. Persona ta un miembro di CDA. ku ta parti di gobernashon, CDA tabata parti di gobernashon, Pieter Omtzigt tabata parti di e komishon ku hasi onderzoek huntu ku señora Leijten di SP, ku ta un partido di oposishon, dos miembro, un di koalishon, un di oposishon, huntu den un onderzoekskommissie a hasi onderzoek na interes di e pueblo, no na interes di e gobièrnu, na interes di e pueblo, i nan a saka anto e persona ku ta señor Omtzigt tabata reklamá kon gobièrnu ta manda e dokumento tur ta pretu, di lak. Anto ta puntra ta kon. Parlamento pa su trabou si nan ta duna nan informashon. Sí. Nos tur sa kiko ta pasando, mi ta asumiendo tur hende sa kiko ta pasando ku Pieter Omtzigt hoki na Hulanda, kaminda ku partidonan di koalishon ta purba di likid'é eigenlijk den Tweede Kamer, tin tin un rel a sali. Pero e punto ta, mi ta spera ku e miembronan akinan di Konseho Insular re re rekonosé kiko e trabou di un parlamentario ta. Mi ta bai baleu ku bo. James Kroon, si e ke sa kaba su karera politiko limpi, E mes mester pusha pa bini un anketa di Eilandsraad kaminda na kla lo sali unda e responsabel, unda e ken ta kulpabel o si ken ta kulpabel. Anto si sali ke parti di kulpabilidat, laga nos bisa no, of responsabilidat ta den un area ambtelijk. Anto deputadonan bisa tene ki nos mester di sosten di Raad pa korigí e fayonan den e aparato públiko kinanan, anto ora konhuntamente nos por solushoné. Korekto. Pero si tin tapamento di kabes, dèkmento di kos tur kaminda sera ki dia nos ta progresá, ki dia nos ta mehorá. Bo tin rason. Mi ta 100% di akuerdo ku bo i mi ta kere ku ami sigur den pa loke trata mi programa ku mi lo sigui e koki no ta drumi. No. Mi ta bai yama meneer Martina, mi a haña trouwens permit pa bini, mi ta bai buska BWM. Meneer Angelo Clarenda ku ta esun ku a diseñá, si ta lo si mi logra haña esun ku ta supervisá tambe bini, shownan pone riba mesa kla unda el a bai robes. Anto el a bai robes, dos kos nos ta hasi, nos ta pidi despensa i nos ta korigí. Bo sa, bo sa, mi ta, mi ta, mi ta keda kontentu i asombrá. Mi ta kontentu ku, por ehèmpel, bo bisa ku señor Martina haña pèrmit pa bin den radio programa. Mi ta kontentu diputado ta bin tambe i mi ta kere ku nos frakshon lo hasi petishon Pa tin reunion di Konseho Insular mi ta kere e mes un espasio ku nan tin bin papia na radio. Mi ta spera ku deputado i amtenarnan lo bin ra tambe ku e dokumentonan nesesario pa duna kuenta i rason pa asina nos por kontrolá. Sigur sigur. Mi ta kere e punto e ta un punto ku bo sa no mester laga kai. Ta realmente nos ta e omzicht syndroom. Eksakto. Si no si si bo sa no por haña kos pa bo sa por diskuti riba dje e ta bira verzin, ta bira spekulashon, bisa si Clark ta ataka mi por nada. No. Laga duna Clark tur su kosnan ke tin i sobrá duna tur loke tin riba mesa, laga nan formulá nan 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 preguntanan, nan opinion, anto nos tin un debate sano. Pero banda di esei tambe no haci ta un deber, pasobra e documentonan, e raport cu a haci, e raport mester ta awor manda Raad caba. Sí. Prome cu e persconferencia mester ta na Raad caba. Sí, sí. Di conforme ley ga Raad, el a bira Publico. publico. Sí. Anto e ora ei no haci como periodista of como trahador di programa, periodistanan sinta enanan, Tin e rapòrt dilanti nan i nan ta skucha e pèrskonferensia i nan por hasi pregunta al kaso. Korekto. Bo wor ki bèrdat e pèrskonferensia no ta al kaso. No, pasobra ta spekulashon, ta solamente loke a wòrdu bisá. Bo ta reakshoná Por hasi pregunta, anto nan por bisa bo loke ku nan ke pasobra bo no tin nada pa verifiká kiko nan ta bisa. 100%. Anto ta mesun kos nan ta purba hasi na raad. Sí, no por. Anto no ta e manera ku un demokrasia ta funshoná i e komunidat aki mester stòp di akseptá ku ta asina ta trata ku nan. Mi ta bolbe ripití. Kada un depchi ku hinka den e rotonde ei no ta di deputado, no ta di direktor, no ta di amtenar, ta di pueblo, ta di boso. Abo, abo ku ta skucha. Abo. Anto, awor por tene un deputado ku un amtenar a bisa ku nan ta bai saka ke nan a tuma un punto tantu miyon fo'i bo, nan a tuma un punto tantu mas pa korigi un fayo ku nan a hasi. Ya. Kon? Ya. Kon? Nan ta hasié na kas? Sí. Ta asina ku e ta bai na kas? Sí, e ta E bai. otro ta hasi fayo, anto nan ta bolbe bai saka sèn di nan sako pa drecha fayo di otro? Sí, no, e ta bai. Ojalá, pasobra mi tin yen problema ku nan por solushoná pa mi na mi kas tambe. Sí, sí. Sí. Bo ta, bo ta kla, bo ta Pero ora ta no? sí. Bo ta tin poko, no? Mi tin algun Bo tin algun problema. Pero, pero no, che, sa ki problema ta ku mi ta sinti tin ora, no, ku hende no ta komprondé ku nan no ta aktua mesun koutelo Ku sèn di pueblo ku nan lo hasi ku nan propio sèn. Sí. Por ta nan propio sèn, nan ta wak dos bia, wak tres bia, por ta ni un trit nan ta na bo, nan ta fia bo i un depchi, nan ta yuda bo ku un doló ku bo tin, pero ora ta sèn di pueblo, nan ta hasi komo Fiesta. sèn ta klas ta fiesta. Sí. Masha fásil mes. No, pero bo bo pone un punto hopi bon komo lider polítiko. Pueblo ku bo ta skucha bo, ta skucha nos, ta skucha tur otro sobrá. Bo tambe komo pueblo tin responsabilidat. Ba vota pa nan. Bo tin derechi di yama bo vot bo bo lider ku bo yama tende aki, ta kiko e loko bo ta hasiendo ku mi sèn aki. Bo ta mester bini radio. No. Si ta den un reunion di Yam'é, bario, mand'é un mail. Yama, mand'é un mail. Mand'é un Bisa, mail. Ki bo Bo ta ta bezig p'e den ku kaya bis'é ta ke pasando aki. Wak, no lubidá no, kada un depchi ku bo saka un kaminda ta nifiká ku ta un depchi ménos bo saka na otro kaminda. Korekto. Awor ki den e kaso aki nos a bai saka dos bia e mesun depchi P'e mesun kos. p'e mesun kos. Si, korekto. Anto. Ae banda bo ta bisa un tin semper hasi otro kos. Correcto. Pero un tin semper hasi tal ko. Si. Anto bo sa kiko ta tòg mi ta mi ta yele pa mi, mi ta yele un tiki insultante ta manera ku nan ta bisa bakobo ku e makaku. Bo ta I un pa lo ta persconferencia. inteligencia di un pueblo. Exacto. Un persconferencia papia over di problema na rotonde i a papia manera tres minuut over di rotonde i su bisa si pero nos ta bai ku proyecto pa drecha kaya na tal bario, proyecto pa drecha bario na kal bario. Tapa nan tapa kos. Pa pa tapa ko pa sta di manera ban papia ariba kiko nos ta bai hasi pa otro bario. Si. Anto kaminda ku mi ta trese preokupashon pa mi ta. Wak rumannan, mantenshon di bario i derecho karetera di bario no ta un maneho, no ta un maneho politiko. Mantenshon ta un trabou struktural ku bo tin ku hasi. Lokual ku mi lo tin gana di tende deputado ta no kua kaya ta bai derecho etcetera, no, mi ke tende deputado ta mi a trese un traha un presupuesto den tal forma ku tur aña mi ta bai inverti kuater miyon den mantenshon di karetera. I a ta un lista aki pa e próksimo dies añanan. Juist, duradero, si. Duradero. Kua bario tin prioridat, anto kua ta bin kèn bo por afo i dje woki por ta bo bario, bo no tende awey, pero por ta e kaya di bo bario. Ta bin aki tres kuater aña. Pero en todo kaso bo tin riba papel ku bo sa, ah oke, aki tres kuater aña mi ta haña alivio. Pero awoki ta manera ta disidí kua bario tin depende ken grita mas duru, ken yama mas fuerte. Pasobra awoki nan a menshoná kuater, pero kuater di sinku ke seis ku shete ku ta bin. Sí, pero kos ku hala mi atenshon ta, a drecha rotonde i a bisa e tempu ora kaba drecha rotonde e siguiente dos proyektonan ta Kaya Amsterdam anto Kaya Gobernador Robert for di rotonde te na nos banko. Mi ta tende nada mas esei. Awor mi a tende ta kara Neerlandia ta bin. Kaya Neerlandia. Anto esei tambe ta algu nochi ku mi ke pasobra Kaya Neerlandia na bisa ku lo ta bin pronto na mei. Mi ta mi ta dis un kos no ku bo tin ku wak tambe ora bo bai drecha infrastruktura, planifikashon. Nos tin dos proyekto ta pasando banda di otro. Un ta drechando tres proyekto, un pa drecha infrastruktura nobo, por ehempel rotonda ta un infrastruktura nobo, otro ta mantene kareteranan eksistente i mientras tanto bo tin un kloaka tambe ku ta wòrdu pone den playa kinan. Awor nos tin henter e kaya Gouverneur Debrot aki fo'i Bos di Boneiru aki habrí bai kaba te na rotonda e bandanan. Ken el a bira un kaya di un direkshon henter e kaya. Awor si bo ke bin for di Hato bin abou bo tin ku pasa na kaminda djabou. Awor si bo ke bai kanti awa òf bo ke bai den playa Kaya Grandi tampoko un por pasobra banda di Babayansenan tambe a sera kaya a kòrt'é na mitar ken ta un direkshon atrobe. Si bo bai habri Kaya Neerlandia awoki anto bo a sera henter e tráfiko di playa. Si pasobra Kaya Neerlandia ta duna oportunidat ora mi bini di djabou ku mi por lora den Kaya Nicolas. Goe den Kaya Nicolas. Pa mi yega pa mi por bai kanti laman. Pa bo bai kanti laman, Pero ora ki si bo sera na e lane mi por pasa di Kaya Nicolas tampoco. Korekto, bo por yega Gouverneur Debrot akinan, bo por bai kanti awa akinan tampoco. Ke men bo ta trese. Tur blòkia. Tur kos a blòkia. Tur kos a blòkia. Anto bo a tende ku e direktor a bisa ku nan tin plan pa hasi mayoria kaya for algun kaya den e barionan di un direkshon. Pero mi ta kere ku esaki tin intenshon si pa dor di obstakulisá tur e kayanan aki ku fo'i djawoki kaba bo ta haciendo tur kaya kayanan prinsipal. Di un direkshon. Pasobra e ta, e ta, bo ta wak e awo ki kaba wak mainta, por ehèmpel, ora bo tin SGB ke skolnan ku brede school ayanan na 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 Noord Saliña, den e área einanan, wak kon e kaya di Gouverneur Debrot wak ku e ta normalmente, wak ku e ta awoki, wak kon bini djabou ta, ken bo tin un rotonde kibrá ayabanda, ayabandanan, mes pensa bo bon, skucha bon nochi. Bo tin Gouverneur Debrot habri awoki pa Kloaka. Bo ta bisa ku augustus rotonda ta bai ta kla. Ke men bo ta bai habri traha riba rotonda tambe. I bo ta habri Kaya Neerlandia. Ke men praktikamente ta no ta Kaya Neerlandia ku Gouverneur Debrot so, rotonda tambe. Ke men ta tres puntonan di konstrukshon tegelijkertijd riba e mesun ruta. Anto patras di dje bo tin tres skol prinsipal na Boneiru, SGB, Pelikaan i Brede School. Ja, korekto. Ta kon e ori. Si, e ta pega total. Bo, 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 bo sera infrastruktura na Boneiru. Si. Bo sera e kompleto. Anto tin ora kuminsá preokupá bo, pasobra si bo mira na Kaya Gouverneur Debrot aki, ta kasimente ta un kilometer tin habrí pa simanes kaba. Ke men, dikon bo ta habri koki men hinta, hinka loke bo tin ku hinka, ser'é atardi. No. A habié kompleto, despues a bai ku vakansi, e koki tin para un par di siman habrí for di Voz di Boneiru kinanan, sin ku bo ta mira trabou riba dje. Korekto, si. No, ta Anto bèrdat. e manera ku ta konstruí, e manera di planifiká, ta manera ta free for all. Ja, no, Ora bo tin duna rason. opdracht e kompania di konstrukshon ta wak kon e ta hasi, manera ku e ta hasi, no tin yun i sero kòntròl. I kreashon di iritashon den pueblo. Si, kompleto. Bo ta haña un pueblo ku ta un pueblo, nan a bisa normalmente kariñoso, ta iritá bo. Hopi iritá. Bo tin pasenshi, bo ta zundra mi, pasobra Mi ta pará den bo kaminda, abo ta zundra ami òf ami ta zundra abo. Anto ainda bo tin lockdown, ken tempu ta kòrtiku, Increíbel. bo ta bayendo kas, no e bor ta bati, bo ta riba kai ku ta un direkshon, bo tin ku pasa un henter un zijweg, ke men ta iritashon riba iritashon Ta riba loko solo su mirada. Exacto. Bo tin lo bisa ta koye den kab'e bon. Nochi, mi ker a gradisí Mi bo. ta apresiá. Hopi danki pa tòg a tuma tempu bini nos programa awe. Djaluna próksimo mi ta seka bo den programa. Nos lo amplia un tiki, pero mi ta kere tin hopi mas kos di Betty papia. ta tampoco rabia cu nos ta dabo dos ora pa bis'é te te tin bia tin mal ora di oposicion. Sí, pero bo sa bo sa bo bisa cu tabata gobernacion tin ora ta haña Ta un tiki mas prioridad, pero mi a mira otro bia mi cu Mi Eiland bisa Straat prioridad, tambe. mi a bisa ta un tiki mas tempo. Mi a mira otro bia mi Eiland Straat tambe den e reunion ya ken por ta nos ta hacia mitad mitad ora, Clark un ora y tambe ta media. hacia, Clark tambe ta hacia luz. No ta yalurs, no. E kos ta ku loke mi eksperensiá semper den programa seka seka nochi ta ku oloshi ta yegando asina aki foi bani kuartu pa dos, foi kuartu pa dos nan ya kaba señor piloto ku tin ku sera si, tin ku sera, tin ku sera. Ento e e problema ku mi tin ta anochi den e kos nei ta ku nèt e hendenan ku ta yama mi ta sinti oye bia nos ta sera e programa anto e hendenan ainda tin un pregunta ku nan ta kere hasi. Nunka tin por ta yega pero no ta problema no, mi ta keda hopi positivo e djaluna nos a sòru pa nos ta informativo i duna informashon. Djaluna mi ta spera si ku nos por papia si un tiki riba e ultimo dos añanan di gobernashon. Dikon? Pasobra nos mester por mira un tiki patras pa nos por kuminsá papia i ahorita kon nos ke mira padilanti i kon nos ke mira nos futuro. Kòrda kuida salú. Semper. Danki na bo, bo tambe, y bo ser kerí nan radio escucha y bo tambe cu ta YouTube vidente, Facebook vidente cu a sigui nos. Danki pa ta hunto cu nos e djabierne aki y keda salú, un feliz fin di siman y mi ta mira boso djaluna proximo den programa Trae Noticia, Seca Nochi Willem, un ora y merdia, aki na Bosi Boneiru. Un feliz, feliz atari.